Scammers khan pra moi khan Naga manu ke thokai dia toh nutun nohoi, online scam te phasai khan bi bishi ase. Ekta manu P Eswara Rao, tai Indian Army Jat Regiment pra ase koi kena ekta Naga chokra ke thokai dishe scooty bikri kuribo laga jal pra. IB tu la opor te details sabo reporter Adona logote. Ajikali dunia te online scam festival te moikhan Naga manu bi actively participate kura ekta ase, time to time prize pai na moikhan itu poisa tu hari thaka laga khobor. Aji Hornbill TV hoile bi ekta scam, scooty tai lobole kotha kuri kena aha laga opor te tai ke scam kuri dia laga moikhan itia moikhan laga brother logo pra hunibo. Tai 21,000 pra scooty tu kinibole kotha kurise koise. P Eswara Rao, tai tu Indian Army ase koise, tai ke biswas kuri kena delivery charges ki ki kuri kena tai poisa de dia tu 21,699 scooty na pungcha age te tai itu di dise, ita tak tai la itu scooty tu ita tak pungcha nai. Details kinika tai ke tukaise, kinika scam kurise, ita moikhan laga brother logo pra moikhan ita hunibo. First to Facebook te chat kurise na. Okay. Etu piche te moi la Facebook la number to, Facebook account te moi number bi dhali na ase. Etu la number to loi na, WhatsApp te chat kurise to takhan na. Acha. Etu piche te moi aro main, takhan main koa to takhan army ase. Aro army hoa ra takhan Jammu and Kashmir te transfer jai ase. Moi etia Sikkim te ase. To moi Jat regiment ase, to moi Sikkim te ase, etu para moi Jammu and Kashmir jabole thakia para dikhai dia ase, sosta para enia koise na. Enia koa para moi bi olop believe kuri jaise, aro takhan toh army camp la aha ja kura khan bi takhan army la camp la enia patai dise toh. To itia moikhan la brother ke kinika hisab te taike contact kuri kena ahise, itu moikhan itia huni paise. To itia aro itu opor te kinika taike convince kurise, tai army, tai Indian Army ase, tai ke gari patai ase koi kena kinika convince kurise, tai video patai na ase. To itia moikhan itu video sabo. Hello sir, देखो मैंने गाड़ी रेडी करा दिया है और अपना ट्रक में गाड़ी भी लद गया है, ठीक है ना। और गाड़ी इधर से कंप्लीट होके इधर से ट्रक अब इधर से निकल रहा है। आप don't worry, निश्चिंत रहिए, आपके पास तब मेरा गाड़ी पहुंच जाएगा। गाड़ी पहुंचने पर आप मुझे कॉल कर देना। मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स गाड़ी के अंदर रख दिए हैं, इसमें आर्मी का मेडिसिन है, काफ़ी प्रोडक्ट आप इस गाड़ी के साथ में ही आ रहा है, ठीक है ना। पहुंचने पर मुझे कॉल कर लेना, okay. Takhan aste aste scooty la dam ena directly nohoi na, first to delivery karne 560 mangise, etu piche te scooty patai dise, etu para refund kuri dibo koina 5100 mangise. Etu piche te takhan 5100 loi na 5150 patabi, ena aro 5150 loi dise. Aro etu piche te scooty la insurance banabo koina 6000 ena loi dise. Aro etu piche te last te toh moi ke refund kuri dibole la puisa, etu khan moi ke 5000 aro 6000 khan ena loi dia la puisa refund kuri dibole karne 9000 lagi ase, 9999 lagi ase koise. To moi etu khan sob patai dia piche te, takhan scooty toh punchise na puncha nai ena moi ke koise, moi koise. To koi dia toh takhan check kuri ase, punchibole ase, office bon hoise, ena kiba kuri na ena scam kuri dise. Acha, to itu piche te aro contact kuribo parise na para nai taike? Etia bi tai online te ase, aro moi contact kuribole toh pare, hoile bi takhan text wapas kura toh tomorrow after 30 minutes enai time pass kuri thaki ase. Etu scooty laga dam tu dia nai tu na, dusra tu delivery charges khan la tu dise hoile bi 21,000 tu dia nai na apni na? Hoi, hoi, takhan toh moi ke enekai koise, 21,000 hobo, ena koise, aro ena koa piche te moi ke, moi takhan la Facebook page khan ke khuli saise, to khuli sa toh 15,000 ena likhi na thakise na. Oh, acha. In WhatsApp ena toh 13 kilometer running ni ase, to 21 bai dibo ena koise. Oh. To itu ase scooty laga scam laga kahani. Moikhan brother logote eneka scam kuri kena etia tai ke tukai dise. Poisa tu online payment kuri dise, etia poisa tu wapas nahibo. Moikhan Hornbill TV hoile bi itu online scam kura laga opor alag alag terika pra kinika tukai kena poisa bi jukai di, poisa bi khai dise. Itu laga cover hoile bi moikhan para tak cover kuri kena awareness nimite di ase. Kintu etia tak moikhan Naga manu hoile bi aware nathaka nimite eneka trap hoina poisa bi loss hua laga bi bishi ase. Moikhan etu online scam laga opor te update kuri thaka nisna, moikhan sob manu hoile bi hoshiar thaki kena piche te ahibole din te kun bi eneka scam kurina moikhan laga poisa eneka loss nahobo nimite hoshiar thakibi aro cross check kurina ki ki hoile bi moikhan saman khan bi second hand hoi bi ki ki hoile bi moikhan etu alert thaki kena moikhan loi jale bishi bhal hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.